APHLC asong aphan Rajen Timung aparty herek kok poma. Rajen Timung laki nut kidam tanga por hu jaiga thar ke Japon regional political party APHLC party along ke claim kedam ka padong tu nai abang phulo. Lanchot kalisi APHLC song penta lumajong round of harman system e MEC kilik ka pati tu tang abang phu iglo. Rajen Timung ningkan koloni abang ke APHLC rachare song along si ke claim kedam cherabdun bomlo. Bonta APHLC song pen Rajen Timung khaya phan Kapinong San Fonsil siya malong pen kuditong ke batang kawan der pa ko PC lapen APHLC mai for pupasunang jipu kalinjia jok APHLC tu mithanga song hian bong chidiaw ipinsi APHLC song pen along pen ke Rajen Timung aphan sop lot lo Rajen Timung aphan APHLC song pen sop lot phista me alanglip political party asai mate racharia sai ke kremaning khang pika chok alangli me thanga ke charjapsi hill state democratic front mate piti hekpen HSDF wa song amen irponsi regional political party sengpomro HSDF wa song parjap pondera phit lapen parjap ja prang pen sistame APHLC song bena bangke Rajen Timung along ke maduda ke kroidun je radave pusi jong dun lo Bonta munit ke joyave bong ke joyave pu bisala sonsi Rajen Timung aphan APHLC party tum lang plot system e ning pabi besi methanga song HSDA ba farman sai chekrem bang bomsi non ga thek pon longa bang ke APHLC aphan ke kroi thip ara tum anta inut pen note ke Rajen Timung party long je bok dun bom sonsi thek pon lo lanchot kalisi constituency tin long APHLC ke kroi arat atum anstame ani ke wangsi Rajen Timung party long che bawdun bomason si che charpo la soteng prote APHLC aphan ke kroi arat ke do an aphan pijo pen ke Rajen Timung party si herek kok jiang ring pusi theng reset mate che dok to aratun ben joy ben che than pong renti Labang so pirta lagi niltum tribal news a hin pen link kere pen le ke pancha pona lam kali lake kopi koson ma puke sorang do rat dunta social media sa tailong thek prong binong kumara songsi ahok hema lapen kumara asongsi kechok ma kumara songsi kechok chema lake ilitum apole lang dun bom lona